Wil Evans ydw i o Benrhyn Coch. Dwi'n ffarmio Bro Gynin Fawr a hefyd yn Ponterwyd yn Fuches Wen. Ffarm ar ochrau ar wela llethrau Pumlumon. A mae yna rhyw 600 o ddefed fo fi. O, defed Cymraeg i gyd. Defed caled Cymraeg. A maen nhw, maen nhw'n tyff i fyw ar y topiach na. Beth wyt ti'n edrych amdano pan ti'n edrych am ddafad neu hwrdd? Dwi'n edrych am ben neis, ddim corn ddim rhy drwm. Mae rhai bobl bob amser yn dweud uh, bod dafad bengoch yn ddafad dyff ar y mynydd. Wel, dwi'm eisiau dafad bengoch. Dwi eisiau dafad uh, a dipyn bach o, o frychni iddi. A wedyn, uh, mae'n ddafad bert iawn, yndi. Be mae defaid yn golygu i ti? O, maen nhw'n... Maen nhw'n gymeriadau fel un yn dyn nhw. Mae'r ddafad Gymraeg, mae'n ddafad wyllt iawn. Ond fe mae'n hynach, a nhw'n dod yn fwy o... A maen nhw'n dod i nabod chi'n de, maen nhw'n dod yn fwy o... Um, fel ffrindiau chi. Dwi'n gobeithio bod uh, Deffra ddim yn mynd i orfodi ffermwyr i dynnu fwy o ddefed oedd ar y mynyddodd ynde? Achos mae'r afon Gymraeg yn cadw'r uh, porfeydd ma lawr a'r uh, eithin mân a'r rybys ma ch'bo ynde? Ch'bo mae'r hikers yn cerdded ar dop y mynydd wedyn ar y llwybrau cyhoeddus. Mae fe'n ma fe lan iddyn nhw gerdded yndi? O'n enw i yw Beryl Evans a dwi'n byw yn Glanrafon, Tal-y-bont. Um, I ni ffarmio defed mynydd Cymreig fwya, ond mae yna ddiadell fach ma fed o ddefed mynydd uh, Penfrith Bryniau Cymru. Yn ogystal â hynny, mae gyda ni chydig o ddefed uh, Croes Texel. Dwi'n credu bod hi'n bwysig bod chi'n magu dafad sydd yn addas ar gyfer y tirwedd sydd gyda chi. Pan adawes i'r ysgol o'n i eisiau diadell y ddefed yn hunan ac o'n i'n poeni'n nhad ac o'n i wedi gweld y defed Penfrith fi'n credu yn y Sioe Frenhinol ac o'n i eisiau cael dafad Benfrith ac brynodd e bymtheg oed fenyw i fi. Oddi wrth, uh, wel, Geraint Howells oedd ar y pryd, yr arglwydd Geraint o Bonterwyd. A um, maen nhw ma byth ers hynny. Ond o'n i ddim yn fawr feddwl ar y pryd mewn cwta dair blynedd wedyn y bydden ni â gofal y cwbl, y defed i gyd. achos um, amgylchiadau yn nhad yn colli iechyd. Ar y, ar y funud mae'r dyfodol yn eitha ansicr oherwydd y busnes Brexit ma. Be sy'n poeni fi yw dyfodol marchnad falle i'r oen bach Cymraeg. A fedrwn ni ddim newid a mynd i fagu dafad, wedwn ni fawr decsel, achos dyw'r dyw tir ddim yn addas ar eu cyfer nhw. Y defed yw myd i wedi bod erioed. A os da fi'n cwilydd gweud hynny. Maen nhw'n golygu pob peth mewn gwirionedd. Chymod, i chi wedi mhagu nhw, wi wedi mhagu nhw bellach ers bron hanner can mlynedd. Felly, um, maen nhw'n golygu pob dim. Wel, ie, Dafydd Morris Jones dwi, uh, o ffarm Tŷ Mawr, Ponterwyd. Ni lan ar bwys, um, ar, rhwng Ponterwyd a Pontarfynach. A finne yw mam Dafydd, sef Delyth, um, a gen i'n byw ar y fferm yma, a gen i'n cadw defed Penfrith, mynydd. Um, a mae'r defed hynny wedi bod ar y fferm hyn um, oherwydd oedd y fferm yn arfer bod yn stad yr hafod. Mae llinach DNA siŵr o fod yn dal i fod yr defed cynefig hynny. Wel, ie, wi'n hoffi'r ffaith bod, yn sicr, mae'r llinach yn cario mlaen, felly wi'n ffarmo disgynyddion y defed nath yn hen dad cu i ffarmo. Um, ac ni wedi bod yn ffarmio ar gyfer creu dafad sy'n sy gweddu'n ffarm ni yn uniongyrchol. Felly mae'n ma dafad Penfrith ni yn wahanol i defed Penfrith dwy filltir ffwrdd ac yn wahanol iawn i ddefed Penfrith eraill, a trio creu rhywbeth sy'n gweddu'r ffarm uh, orau i ni. A wy'n wy hoffi'r ffaith bod y parhad yna'n rhan ono fe, achos dim jyst parhad yn y tir yw e, ond parhad yn y bryd uh, a parhad yn y defed. Um, ydyn, maen nhw'n bwysig i ni oherwydd dyna beth ni'n neud yn bywoliaeth ohono. Ond pan i ni'n gweithio gyda'r defed bob dydd, ych chi'n dod i nabod nhw, Ac mae'n syndod, mae bobl yn dod yn gofyn, wel, sut ych chi'n gwybod y gwahaniaeth ynddyn nhw? Ond i ni, mae'r un peth â pobl, yn nabod gwynebau bobl un wrth y llall. Ac i ni, mae'r un fath gyda'r defed. A mae cymeriadau gwahanol gyda nhw, rhai drygionus, rhai swil. A beth sy'n ddiddorol, mae gyda nhw grwpiau o ffrindiau. Mae'n ofynnol i ni nawr i roi tags yn cluster defed, ac mae pob dafad ar rhif unigol. Ac byddwch chi'n rhoi y tagiau yn eu clustiau nhw pan maen nhw'n ifanc. Ac i chi'n trin nhw wedyn trwy hoes ar y ffarm, rhyw 5 mlynedd o drin nhw. A pan maen nhw'n dod mewn i'r lloc, mae'r un rhifau yn dilyn ei gilydd bob amser. Mae'n ma, ma, ma rhaid yn y ddyfodol i ffarmo defed yng Ngheredigion. Mae fe mor ganolog i ddiwydiant a diwylliant cefen gwlad Cymru yn ei gyfanrwydd, yn enwedig Ceredigion a Mynyddoedd Cambria. Mae'n rhaid bod yna ddyfodol iddo fe, neu byddwn ni'n colli yn cymunedau ni a'n iaith ni a'n diwylliant ni. Ar hyn o bryd, mae'r nifer y defed yn ucheldiroedd Pumlumon a Chwmelan a lot o'r ehangder mawr ar y copa, yr isa mae fe wedi bod ers rhyw 150 o leia. Felly ni'n barod lawr ar lefel llawer is nag ni wedi bod yn hanesyddol. Ond chwod, ar hyn o bryd, yn gyfoes iawn, mae trafferth Brexit a pido gwybod beth sy'n dod mas o ochr arall hynny, a lot o'r gwasgedd sy'n dod o fudiadau gymharol fawr a mudiadau cadwraethol sydd falle heb ystyried y peth yn ei gyfanrwydd yn dod â gwasgedd ychwanegol mewn. A dwi'n gobeithio bydd dal i fod angen defed ar y mynyddoedd, achos allwch chi ddim mynd â lawn mower lan ar ben copaon yn y mynyddoedd yma. Felly'r peth gorau i gael i gadw'r wlad ac i gadw'r bryniau yma yn drefnus yw dafad sydd yn byta fe ac yn rhoi bwyd i ni ac yn rhoi gwlân i ni. Mae'r defed wedi creu cynefin s'da ni lan fan hyn. Chwod, ni wedi bod yn ffarmo defed ym mynyddoedd Cymru i ryw radd neu gilydd am rhywle o gwmpas rhyw 5,500 o flynyddoedd. Felly mae'r cynefin s'da ni, mae'r bywyd gwyllt s'da ni yn gweddu i'r fath o amaeth sy'n yn yr ucheldir. Os ych chi'n tynnu'r anifeiliaid pori, y defed, y gwartheg allan o'r ucheldir, niwed newch chi'r cynefin yna, achos daw ddim byd nôl yn ei le fe. Felly wy'n credu o safbwynt amaeth yng Ngheredigion, o safbwynt pori'r ucheldir, gallwn ni'm creu unrhyw fwyd arall lan yma. Chod, gallwch chi'm troi'r bryniau a creu ceirch neu plannu tatws. Dyw e'm yn mynd i ddigwydd. Felly, o safbwynt bwyd cynaliadwy, fan hyn yw'r lle ddylech chi fod yn cynhyrchu defed. Dyfrig Williams ydw i, 26 mlwydd oed, byw ar ffarm Tŷ Newydd yn ardal Llangwrfon. Ni'n cadw rhyw 1,000 o ddefed, cymysgedd o ddefed croes, de rhyw Aberfields a Mules, a wedyn 300 o ddefed Cymraeg sy'n cael ei wyna allan. Ac be mae defed yn golygu i chi fel teulu ar y ffarm? Wel, defed yw ein bywoliaeth neu ch'mod ni gyda defed bob dydd, wedi amser hyn, ch'mod ni trwy dydd, ch'mod dydd a nos gyda defed yn wyna, felly maen nhw'n bwysig iawn i ni fel teulu, a heb y defed, ch'mod, wel, bydde'r ffardd ddim yn cynnal ei hunan, yndyfe? Os nag yw'r defed yn neud arian, wel, bydde'r rhaid iddyn nhw fynd mewn ffordd, achos diwedd y dydd, ch'mod, diwedd y gan i'r ginog, a mae rhaid i thalu am ei hunan. A beth wyt ti'n meddwl yw'r dyfodol i ffermwyr defed Ceredigion? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da iawn gyda'r ch'mod, yn y amser ni yn dod nawr, achos mae rhan fwyaf o farchnad yn cigo i ni tu hwnt i Deyrnas Unedig, e mas yn Ewrop. Mae'n job gweud, mae rhai pobl wedi mynd allan o ddefed yn barod, mae rhai yn aros i weld shwt mae pethau mynd i, shwt mae pethau mynd i droi allan ar ôl y Brexit. Fi'n mwynhau gwaith gyda'r defed ar y cyfan, beth bynnag, ond fi'n teimlo hefyd bod nhw'n, achos ni'n ffarm defed a beef, a bod y ddoi yn mynd yn dda gyda'i gilydd, fel, bydden ni'n licio cadw dim ond defed, achos mae rhaid chi gael y balans mewn ffordd, achos maen nhw'n helpu ei gilydd fel, ond ydw, fi'n mwynhau'r gwaith dafad, a fi'n teimlo bod fi'n gallu bod, nabod defed eitha da, ch'mo' fi'n dan-, a fel, a fel handlo nhw, beth fel 'na, ch'mo' ma'n rhwyddach hefyd, so ie, fi'n joio gyda defed. Fy enw yw Glyn Jones a'r enw'r ffarm yw Cwm Rhaeadr ac yn Cwm Glasbwll ger Machynlleth. Fferm o ryw 360 o hectars. Mae rhan o'r fferm ar ochr Sir Ceredigion o'r afon Llyfnant. Den ni'n cadw defaid mynydd caled Cymreig, y teip sydd erbyn hyn yn mwy prin yn yr ardal yma. Wel, den ni wedi cadw rhain, dwi'n mynd nôl i fy nhaid, ac oedd na ddiadell arbennig o ddefed yn Glamerin, lle ges i'n geni. Ac, mi symudon ni fan hyn i Cwm Rhaeadr yn 1964. Ddoeson ni rhai o'r defed o Glamerin, rhai hen defed, i cychwyn gwella'r ddiadell oedd yn Cwm Rhaeadr. Beth wyt ti'n edrych amdano pan ti'n dewis a dethol dy defed di? Wel, den ni'n ffysu ofnadwy fan hyn. Wel, mae eisiau corff de a gwlaniad de, dannedd de, ac hefyd wedyn mae'r lliw yn dod i fewn i'r peth. A pen cry, a 4 coes, un ar pob cornel. Mae'r ddiadell yn golygu lot i mi ac i Lorinda, y wraig. Dwi'n enjoyo breidio'r teip o ddefed a gwella'r defed, a mae'r peth yn cario ymlaen o un cenedlaeth i'r llall drwy'n credu. Ond yn anffodus, dwi yn mynd i rhoi fyny'r fferm ac dwi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn i'r defed, a mae o'n peri poen i mi braidd bod ni'n mynd i golli'r y gweud y ddiadell sydd gennym ni fan hyn. Enw fi yw Tom Evans o ffarm Penre, Llamiangl y Creuddyn ger Aberystwyth. Dwi'n cadw just bring o 500 o ddefed. Dwi'n dueddol o cadw cymysgedd o bridiau. Dwi'n fi y defed Penfrith Bryniau Cymru. Mae 'da fi'r fath Cymraeg Tregaron, yr Improved Welsh fe dweud y Sais. A mae 'da fi diadell o defed Croesfridd o'r un. Pam defaid? Pam wyt ti mor keen ar cadw yr anifeiliaid fferm yma? O, fi credu taw y magwraeth ges i yw e. Oedd dim lot o dewis 'da fi i beidio licio defed. Dwi wedi gweithio gyda defed erioed, a dwi jyst yn mwynhau yn eu cwmni nhw, mwynhau bridio nhw, a trio datblygu nhw cymaint a gallen nhw i ateb gofynion y marchnad sydd gyda ni. Na, dwi wrth fy modd gyda nhw. Fi'n cofio pan cwrddes i fy ngwraig gynta, fi'n credu oedd hi'n meddwl bod rhywbeth bach yn odd, achos o'n i'n gwario cymaint amser yn wedig gyda'r hyrddod. Dwi'n magu tua 150 o hyrddod yn blynyddol, ac bydde dim byd i fi yn y nos, jyst cyn bod hi'n tywyllu i mynd mas y ceir i edrych ar nhw. Ie, allai ddim gweud beth yw e, ond na, maen nhw'n, dwi'n credu'n gryf os edrych i ôl y ddafad, mi edrych i ar ôl ar ôl chi de. Dyfodol i defed yn Ceredigion, dwi'n sicr yn meddwl bod rhaid ni fel ffermwyr defed efallai edrych ar ein costau ni mwy. Dwi'n sicr yn gweld bydd pobl yn cadw llai. Mae'r Llywodraeth yn cynnig taliadau i ffermwyr defed nawr i annog nhw'n cynnig llai oherwydd maen nhw moyn llai o defed ar y mynyddoedd. Dwi ddim yn gytuno ar hwnna. Dwi'n meddwl bydd hwnna, bydd rhywbeth maen nhw'n dyfaru yn blynyddoedd i ddod. Bydd yna newid. Dwi'n meddwl y rhai sy'n mynd i efo'r newidiadau, y rhai sy'n barod i newid ac yn barod i addasu. A hefyd dwi'n yn y meddylfryd o gobeithio bydd na cyfleon yn dod o'r newidiadau yna. Enw fi yw Ioan Beachy. Dwi'n ffermio yn Llety Llwyd, Tal-y-bont. Mae tua 100 o defed 'da fi a dwsin o gwartheg. Pa fath o defed wyt ti'n cadw? Defed mynydd Cymraeg yw'r mame, teip Dolgellau. Mae tŷ fi bach yn isel i defed teip caled fel la, ond wi'n gweld nhw, maen nhw'n cael mwy o chwarae teg a maen nhw'n, mae'r ŵyn yn tyfu'n gloiach da. A wi'n hoffi nhw, wedi, na beth dysges i i'r crefft de. Wi ddim yn dod o cefndir ffermio traddodiadol, ond i wedi ges i magu yn tafarn yn dre. A yn cofio dod adre gwyliau ysgol, a nath mam gofyn, o, cel lan i helpu Uncle Dei. So es i helpu fe am wythnos. O'n i yn Glanrafon Pen y Coch, o Dei'n gweithio. Oedd yn gweithio yna dros 150 o flynyddoedd. Beth wyt ti'n meddwl yw'r dyfodol i ffermwyr yn Ceredigion a yn canolbarth Cymru? Wel, mae mynd yn galed. Ond bydd ffermwyr yma, ni'n rhy styfnig. Gen i ddim fod y boi sy'n gofod dod fan hyn a cico pobl mas o tir nhw a cartrefi nhw. O, jyst cario ymlaen, credu falle eith numbers lawr neu lan, dibynnu pwy sy'n charge. To, fi'n gweld bod bois sy'n bwydo cakes a cadw defyd nhw mewn. Credu falle maen nhw'n mynd i stryglo. A'r breeds mowr defed continental ma, ch'mod. Maen nhw ddim yn designed i fod mas yn Cymru. Ti yn, ti yn, chi yn mynd yn agos at y rai, fel yr wy'n swci sda ni, ni nawr. Tod, wi yn dal, wi yn cadw llygad mas yn nhw a rhoi bach o ffys yn nhw amser fi'n mynd i checo nhw. So maen nhw yn agos i calon fi. Fy enw i yw Marion Evans. Wy'n byw yn Tynant Tal-y-bont. Dyn ni'n cadw defed mynydd Cymraeg. Ac ers faint ydych chi wedi bod fan hyn yn ffarmio? O, mae Dilwyn wedi bod ma erioed y gŵr, a wi mae ers 1980 pan priodon ni. O'n i'n ffarmo cyn dod fan hyn, so o'n i'n gwybod ambyti defed a gwartheg, a o, wneud pob peth gyda nhw, wyna a tocio a cneifo a trin yr ŵyn. Be mae defed yn golygu i chi fel teulu? O, o lot o defed yn golygu lot o ni. Cael defed i bori ar y mynyddau, cadw'r mynyddau i ffynnu. A wedyn, cadw defed mynydd Cymraeg da chi'n neud? Ie, yeah, cadw, ie. A pam y fryd yna? O, na'r bryd sydd yn siwto y tirwedd â ni. Ie, yeah, maen nhw'n ddefed caled a defed lleithog. A, o, dafad hyfryd i edrych yno. A magu wy menyw bob blwyddyn, cadw wy menyw mlaen. Yn bwysig cadw yr un defed ar y tir. Ydy. O, maen nhw'n nabod i tir, maen nhw'n nabod i cynefin. Defed cynefin, maen nhw'n gwybod lle maen nhw'n fod. Ydyn. Helo, Ynyr Siencyn ydw i. Fi'n byw yn Tyrallt, Tal-y-bont. Fi'n ffarmio a helpu fy nhad. Dyn ni'n cadw diadell o ddefed mynydd Cymreig pur. A dyna na gyd ni'n cadw fan hyn. Wel, mae'r ddafad fynydd Gymreig, mae'n gallu byw ar ben ei hunan yn dda ar y mynydd, a mae'n gallu dod lawr wedyn i'r caeau amser wyna, a mae'n gallu byw rhywle mae'n mynd yn mwy annibynnol na fel ddafad, fel Texel neu rhywbeth fel 'na. Hoffen ni ffermio, ond fi'n gwybod os bydd e'n reit, bydd fi'n gallu neud waith gyda'r dyfodol sef yn un o'r. Ie. Yeah. Beth wyt ti'n meddwl bydd y dyfodol i ffermwyr mynyddol yn Nghymru? Wel, fi'n siŵr iawn. Neb yn gwybod mewn ffordd. Ond mae'n credu bydd e'n dda iawn arno ni. Beth mae defed yn meddwl i ti? Wel, y ffarm a'r defed yw mywyd i mewn ffordd. A fi'n licio mynd neud bob beth efo nhw. Trin defed, amser wyna, pethau fel 'na. Ie, rhan bwysig i mywyd i. A oes na adegau yn ystod y calendar y blwyddyn ti'n hoffi? Licio amser cneifo, wyna a pryd mae seli hyrddod. O, ie. Y defed, mynydd. Ie. Beth wyt ti'n gobeithio i'r dyfodol ffermio defed yng Ngheredigion? Beth wyt ti'n gobeithio fydd yn digwydd? Bod dim fel schemes, bod ti'n gorfod ti'n yno lawr y mynydd o bethau, bod ti'n cael neud fel ti sef yno. Wel, mae'r mynydd yn help mawr i ni, yn enwedig amser yma. Chyn ni'n trial cadw'r tir isel sef yn ei fyny yn barod i wyna. A maen nhw'n gallu mynd fyny, maen nhw'n aros fyny fyna tan bydd ein amser wyna. Mae'n help mawr.